Síðan getur eins og vast á hann sett fótinn sömu megin á hinfótinn og látið þið bara gossa. Ekki það. Það er möguleiki. Já. Já. Passaði bara. Gossa. Eða sem ég sé, bara... Það var bara lögum fyrir því að sjá. Það var geður. Vá. Já, við vorum hann í Ási og þar áttið þú heima og þar fórum við oft eftir vinnuna í þetta game sko, bara að dunda, sjá hvað við getum. Já, hvað er að leika sér með þetta sko, experiment. Hvað er hægt að gera? Síðan sá þessa mynd frá þeim í Squamish, Spencer og félögum. Það var rosalega áhrifaríkt að sjá það sko, að fólk væri bara í þessu. Þetta er bara það sem það gera sko. Einhvern veginn, maður vissi að handbolti og fótbolti og skíði og eitthvað svona. Væri eitthvað svona íþróttir sem fólk er í sko. En, já og klifrið líka sko, en mjög skemmtilegt að sjá það að fólk er bara í þessu geimi sko. Það opnaðist nýr geimur fyrir mér bara. Og ég spurði mig eins og ég sagði, ég spurði mig aldrei eitthvað, er þetta eitthvað sem ég vil síðan bara gera eða? Heldur var það bara meira einhvern veginn svona sem að dró mig alltaf í það meira og meira sko. Mér langaði bara svo mikið að gera það sko. Sjá hvort það væri hægt. Og svo eftir sumarið í þessu að kynnast slackline þá fórum við bara ákváðum bara að við erum að fara til Bandaríkjanna, til Moab í Utah á stærsta slackline festival í bara veröldinni sko. Það þýðir náttúrulega ekkert annað en að byrja bara þar. Þar eru allir meistararnir og það er bara svona fjölþjóða og fjölkynja súpa fólks sem hefur ógeðslega mikinn áhuga í að gera bara það sem það er að gera sko. Það er eitthvað sirkusdýr að gera bara sitt þeng og eitthvað acroyoga fólk að gera sitt þeng og eitthvað rope swing fólk að gera sitt dæmi og fólk að base jumpa þarna fram af bara eins og sé að fá sér kaffisópa og síðan bara þessir gaurar hérna já að highlighta þarna bara eins og það væri ekkert mál sko. Mér finnst það það er mikil áhrif á mig sko. Og það var bara klárt, þetta er eitthvað sem ég vil gera, þetta er eitthvað sem ég vil prófa eða sjá hvort að ég geti gert. Og síðan alltaf í þessu sporti þegar þú býrð ekkert endilega að ég búi hér bara þú verður að læra að setja svona upp þannig að það er ekki alltaf einhver með þér sem að setur þetta upp fyrir þig. Þú þarft bara að gera það svona slackline til að byrja með og svo ef þú ætlar að stunda highline eða þetta upp í háloftunum þá þarftu náttúrulega að læra það sjálfur fyrst náttúrulega lærir bara eins og í öðru, lærir að vera í kringum fólk, lærir af fólki sem er að gera það sem þið langar að læra ekki satt. Sama hvað þú ert að læra, þá er það frábær leið til að læra og ég er ótrúlega þakklátur fyrir að hafa kynnst í fólki sem hefur kennt mér það sem ég kann sko. Annars hefði ég aldrei lært þetta sko. Annars værum við ekki að gera það sem við erum að gera núna sko. Þannig að fórum með meistara sem heitir Javier í Mexíkó og hann kenndi okkur mjög vel bara, við fórum með honum að bolta svona línu setja upp á nokkrum stöðum sko það sem fylgdust bara með nákvæmlega hvernig þetta er gert sko. Það var rosalega ótrúlega þægilegt að hafa það reynslu með sér í því síðan að gera þetta sjálfur vegna þess að þú vilt ekki vera að gera einhverja vitleysu sko. Þú vilt gera þetta almennilega sko. Það er enginn í þessu sporti því hann langar að deyja sko. Það er allir í þessu sporti sem að ég þekki sem hafa bara mjög gaman af lífinu og tilverunni sko. Og þess vegna er það að gera það en ekki vegna þess að þau vilja eitthvað kæruleysi, argue a fuck, tilbúin að deyja sko. Það er enginn í því. En já, það er bara crucial að fá að læra af þessum meisturum sem að kunna þetta til þess að þú treystir í að fara og setja svona upp sko. Sem að, já, eins og við gerðum og við erum síðan bara í því að
læra hvað þarf og hvað þarf læra að setja þetta upp sko. Og svo bara eins og í þessu dæmi sko, það er bara að kýla á hlutina öðru hvoru. Allir hlutir eiga sinn tíma og stundum tíminn kominn sko, og þú veist hvernig sá tíminn kominn sko. Þá er það bara að kýla á þetta og sjá hvort það virki sko, gera þetta. Og já, mjög heppinn að fá leyfi hjá Sveinbirni bónda þarna og fá að setja þetta upp og bara veisla sko, frábært hvernig það kom út sko, ég er mjög hamingjusamur með það sko. Og ég sé fyrir mér að það er bara hellingur að fara að gerast í þessum efnum sko. Ég langar að setja upp fullt af svona línum, út allt. Við erum að byrja, það verður einhvers staðar að byrja. Já, bara næsta veisla í heiminum, maður geta byrjað bara næstu heim í stofu, heima á sér sko. Það er ekkert betra en það sko. Mjög ánægð með það og með náttúrulega með öllum meisturunum, með ykkur öllum hér. Það er helviti gaman sko. Og lítil hátíð sko, til að fagna þessu öllu. Þannig að það gekk upp. Það er mjög gaman. Þetta verður ekkert mál sko. Þessi maður er bara strax komið með þetta sko. Þetta er ekki sniðugt. Þetta, nei, já, þú getur svona haft, já, þetta, já. Eða settu tásuna, vinstri tásuna hinum megin við, línuna. Nei, hinum megin við, já. Þarna yfir í að hafna, já. Þú ert ekkert loftarættur svona eðlisfræði. Bara eins og holt er, ekkert meira en það. Þessi er ekki neitt. Þessi er eins og þú Fylgstu með núna, nú ert þú ekki bundin í neitt, en ég er bundin í þetta system. Ég er ekki að fara neitt. Ég er öruggar en þú, núna. Ef það kemur góð vindur þá flýgur fram á. Nú ertu klár. Alveg gott ég. Þá get ég bara farið út á stykkið. En hvernig nærðu þér upp ef þú dettur langt niður? Þá í rauninni Togarðu þau? ég farið hingað, já. Hérna er ég alveg öruggur, sjá. Já. Þú getur staðið upp. Og svo ef þú dettur, þú gerir svona. Og þetta heldur þig. Þá er fyrst gaman. Þá er fyrst gaman. Og svo, til þess að komast upp, þá er þetta rosalega erfitt fyrir marga. Já. Þá er sterkt að geta sett þennan fót hér í og dregið þaðan, skilur. Þá nærðu í. Þá er þetta annan að nýtt frá þessum upp á. Og þessum. Og þessum. Þá getur við sett þennan í. Þá siturðu bara á þessu kerfi. Já, já. Það er hægt að fara yfir á þessu. Það er hérna legur á þessu kerfi sem ég rönd bara á þessu. Upp á aftur. Hér. Þar fór hún. Hér. Það hlaut að koma. Ég held ég væri með hann á bundna. Það var kannski eina sem var ekki bundir. Ég er með annan hatt. Það er alltaf sumt, sko. Creo que todo sueño empieza como una idea, ¿no? Una idea que se convierte en una semilla. Y pues, ¿qué pasa cuando quieres crecer una semilla? Pues no lo pones en cualquier tierra, sino que buscas una tierra adecuada, una tierra fértil, con minerales. Y pues como eso, ¿no? Pues tu idea, buscas, te mueves o vas por ello. Creo que el momento en el que todo cambia es cuando
lo crees posible. Cuando esa idea crees que es posible, ya estás del otro lado, porque entonces ya no estás dudando si es algo irreal o no. No, ya solo concretamente empiezas a buscar qué es lo que necesito entonces para hacer realidad este sueño, ¿no? Entonces es prácticamente hacer esa lista de cosas que necesitas, y como esa semilla que pusiste en la tierra, pues empiezas, no solo pones la semilla y esperas a que todo pase, ¿no? Pues no, tienes que poner agua, buscar una luz adecuada, encontrar el espacio, y pues igual con los sueños. Entonces pues vas a los lugares que quieres, te conectas con la gente que igualmente sueña, que te inspira a soñar, que apoya tu sueño, que el contexto también, claro que es muy importante, pero entonces como es necesario, creo, también tener una intención, ¿no? Una intención clara, un objetivo claro de alguna manera, y en ese momento cambia todo, porque te das cuenta que todos tenemos un poder muy grande para crear. Como también esa es un poco la idea del nombre de la línea, ¿no? Como sueños lúcidos, pues es que el sueño, en el momento, te das cuenta que todo es posible y que tienes poder en el momento en que tomas conciencia de ese poder. En el momento que tomas conciencia, los límites son infinitos, ¿no? Claro que siempre hay límites, pero los límites siempre se están moviendo. Y pues es un poco un llamado o un festejo a decir, pues todos tenemos ese poder y todos somos capaces de acceder a esta magia, y no hay que subestimar el país de los sueños, ¿no? Sino que la realidad de los sueños es solo una extensión de la realidad misma, y es esa tierra fértil donde tú pones una semilla, una idea, y con intención, voluntad, trabajo, sacrificio y contexto adecuado, pues un día esa semilla sale, crece y se convierte en frutos, y es infinito, solo todos podemos hacerlo. ¿Tú qué crees? No, es muy bonito como lo pusiste, sí, exactamente. Pero como para festejar que hemos tomado, no sé, control, pero nos hemos dado cuenta que tenemos esta magia dentro de nosotros y entre nosotros todos. Y para festejar eso, las cosas las hacemos ya. Sí, es solo para tener cada vez más conciencia de ese poder, ¿no? Porque a veces en la sociedad no creces como... en realidad en la escuela no te enseñan a que tienes esa magia tú y que los sueños son reales, ¿no? Siempre hay esta distinción entre, sí, el sueño es cuando vas a dormir y solo pasa ahí cosas raras, ¿no? Pero pues en realidad es como algo, pues tomarlo con su valor, ¿no? Como es una extensión de la realidad, y la magia existe, ¿no? Sí. También, aunque no es la traducción directa, el nombre en islandés de la línea pues es Draumar Rætast, que es eso, ¿no? Igual los sueños se hacen realidad, porque pues la vida es un sueño. Sí. ¿No? Sí, pues exactamente. Sí. Ya la tienen, damas y caballeros. Sí. No, pues. Eso. Muy bien. Lo mejor. Yeah! Yeah!
yo estaba hablando con un amigo, yo estaba en México y estaba cansado de estar en un hostel porque estaba enfermito y con un estómago malo. Pero estaba buscando un lugar para quedarme con un Highliner que hace esta magia que yo quería practicar tanto. Y hablé con un amigo que mandaba un mensaje a un grupo, creo. Y ahí varias personas respondieron y una de estas personas era Priscila. Y acabé así que yo fue en el parque donde practican el slackline en la Ciudad de México, cerca de la universidad. Y ahí conocí a Priscila rapidito y luego solo toqué su puerta. Y estaba quedándome aquí un tiempo mágico y haciendo el sueño de Highland. Fuimos a hacer Highland y slackline con la banda y al mismo tiempo enamorándome de Priscila. Así pasó, al mismo tiempo. Fue muy loco. Sí. Sí, también es un poco un sueño hecho realidad, porque al mismo tiempo yo también estaba buscando, me gustaría tener un novio con quien hacer Highland. Que no te invité a mi casa por eso. No, pues. Claro. Yo también venía regresando justo de un viaje en Brasil donde toda la gente de la comunidad de slackline pues me abrió las puertas de sus casas o nos llevaban a los spots solo a entrenar y cosas. Entonces yo estaba muy agradecida y yo siempre creo en pues en esta rueda de karma y dharma, y pues a veces no puedes agradecer del mismo modo a las personas que te ayudan, pero pues puedes hacer algo bueno por otras personas que lo necesitan y así va girando. Y entonces pues yo siempre también he estado muy abierta a recibir gente en mi casa o ayudar a gente que gusta viajar, porque a mí me gusta mucho viajar. Y esta vez fue muy bueno. Que llegó y llegó para quedarse. Entonces es un sueño hecho realidad, el tener a alguien con quien compartir esa pasión hacia algo. También es muy atractivo verte en la calle haciendo tu magia. Es así. Estoy de acuerdo, también es muy atractivo. No, eso pues afecta que compartimos esta cosa. Sí. Y más cosas, pero es Sí. una grande que compartimos. Creo que también algo importante para cumplir sueños es ponerle amor a todo lo que haces. Eso. El amor es un poder de manifestación muy fuerte. Sí. El amor está bueno. Es una buena intención también para guiar en la vida, guiarse. Es muy buen base. Sí. Muy bueno. Sí. Sí.